Anjungan Kalimantan Selatan turut memeriahkan hari ulang tahun Taman Mini Indonesia Indah ke-44 tahun 2019 dengan mengirim puluhan urang peserta nang ikut berparade dalam kegiatan Pawai Budaya Nusantara di halaman Tugu Api Taman Mini Indonesia Indah jelang tengah hari Minggu 21 April 2019. Anjungan Kalimantan Selatan turut memeriahkan hari ulang tahun Taman Mini Indonesia ke-44 tahun 2019 dengan mengirim puluhan urang peserta nang ikut berparade dalam kegiatan Pawai Budaya Nusantara di halaman Tugu Api Taman Mini Indonesia Indah jelang tengah hari Minggu 21 April 2019. Kalimantan Selatan menampilkan bausung pengantin nang diiringi dengan tabuhan rebana wan suku Dayak Meratus. Kasi Kesenian Dinas Disdikbud Kalimantan Selatan Irwan Afiadin, wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, Kalimantan Selatan selalu berperan aktif dalam memeriahkan Pawai Budaya Nusantara nang menjadi agenda tahunan dalam rangkaian HUT Taman Mini Indonesia Indah. Di tahun 2019 ini, di hari ulang tahun Taman Mini Indonesia Indah ke-44, Kalimantan Selatan, ujar Irwan Afiadin, menampilkan khas tradisional pengantin Banjar, yaitu baarak pengantin nang pengantinnya diusung, lengkap diiringi payung kambang wan hadrah jua suku adat Dayak. Penampilan ini sekaligus ingin memperkenalkan pada khalayak bahwa Kalimantan Selatan nang terdiri dari 13 kabupaten wan kota ini memiliki ragam budaya nang berbeda namun bisa disatukan. Irwan Afiadin berharap dalam penampilan mendatang garapan nang disajikan akan lebih ditingkatkan lagi. Baarak pengantin ini adalah suatu tradisi masyarakat Banjar yang biasa dilakukan pada saat pengantinan. Tapi sekarang itu mulai punah, mulai punah, mulai jarang, apalagi yang tradisi yang memakai bausung itu. Makanya dengan event ini kita ingin perkenalkan kembali bagaimana tradisi masyarakat Banjar dengan apa namanya, tradisi baarak pengantin dan bausung tadi. Ya, ada berapa orang, Pak, yang ini, Pak, yang kabupaten kotanya, Pak, yang dibawa, Pak? Tadi itu hampir melibatkan 75 personel, terdiri dari Kota Banjarmasin, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Kabupaten Balangan, Tabalong, dan Tapin, serta beberapa daerah lainnya. Dalam kegiatan Pawai Budaya Nusantara kali ini, Kalimantan Selatan berhasil mendapatkan penyaji unggulan nang mendapatkan piagam wan duit pembinaan 3 juta rupiah.